infaltable en todos los recitales ha sido esta joya de nuestro Víctor Domingo Silva, que va poniendo broche de oro a este encuentro, en el que una vez más agradecemos la inestimable presencia de todos y cada uno de ustedes, con este poema gracioso y sencillo, combinado con la picardía propia de nuestro pueblo. De su pluma es inolvidable La Gringuita. La Gringuita. Bueno, que era re linda la Gringuita. La hija mayor de mi patrón Donato. Hilda de nombre, y por cariño, Lita. Rubiecita, señor, y más bonita. Todavía recuerdo el alboroto que producía en la calle de la hacienda, verla pasar, encabrillando el pino un poco, una mano en la huasca, otra en la rienda, chaqueta larga y pantalón de gringo. Era más de a caballo que cualquiera de nosotros. Y en la vara, ni el más pintado le paraba el gallo. Y cuidado con que a alguien le faltara. Una ocasión, no sé por qué violura, un juce santiaguino se le fue al bulto. Y ella, sin perder el tino, lo sacó limpiecito la montura. Todititos la queríamos. Por esta, más de menos le echamos que el vino en los días de fiesta. Vendrá la patroncita, pensamos mirando para el camino. Yo me niñaba mi sombrero pita, otro el nuevo pañuelo a la garganta, y otro, por no ser menos, se golpeaba las botas con la manta o se tanteaba los bolsillos llenos. A lo mejor llegaba, ¡qué alegría! En plena carretera a rematar el caballo. Se ponía de un salto en pie, como una palomera, y dándome las riendas, se reía. Les pasaba la mano a las mujeres que solían estar en sus quehaceres, y a nosotros los hombres nos saludaba a todos por los nombres. Juan, Perucho, Mañungo, el ñato Miere. Sacando su petaque la ore, nos convidaba a todos. Yo no fumo, le decía yo. Pues estos son los peores, me replicaba. Si iba a una esquina y con la pierna arriba echando humo, estaba para comérsela la intina. Sonaba la hijuela y el acordeón, y al tiro una tonada y otra de esas del tiempo de mi abuela, con más malicia que una limonada y con más sal de aquí que una cazuela. Y venía la ronda de copas en honor a la Gringuita, que era para lo que trago como tirar con onda. ¿Por qué extrañarse? Ella era señorita y seguía las modas de Santiago. Después, ¿quién dijo mío que venga un teca y otro medio deca? Es un gallín el que se le encha el aula. Y al compás del punteo y del rajeo, sacar a relucir la zamacueca sus remolinos de chiquilla de habla. Y sacarse los guantes y apretarse la cincha. Y alzarse guasamaco a los tirantes, porque aquí viene la de pata en pincha. Y en los rodeos y corriendo vacas en su yeguita perla, ella, sin aspavientos ni alaracas, de corral en corral o a camporrazo, daba muy gusto verla portarse mesmamente como un guaso. Si era la número uno, para colocarle una vaquilla en lazo o pillar un toruno. Pasó el tiempo. Se fue la señorita a vivir a Santiago. Fue para todos la pena parejita. Fue tan grande la pena que por darnos al trago casi echamos al diablo la faena. Como al año supimos que ella paraba en casa de unos primos con muchos billes. Y entre copa y copa, en el diario leímos que se había casado y se iba a Europa. Y hasta vimos el grupo del casamiento con su acompañamiento. Ella de velo y tu prisión de azares. Él, la mar de contento. ¿Y dónde no lo iba a estar? Si se llega a la flor de estos lugares, la lucecita que para nosotros brillaba como estrellita en gloria. Déjenme hacer memoria, para que cada uno aprecie lo que tiene. Póngame la atención, porque aquí viene lo mejor de la historia. El marido era el tigre celoso.
y se supo que un día, hecho un loco furioso, déjeme desahogarme en un suspiro, por si no lo quería o lo quería, sin darle tiempo a nada, pelo de bufoso, y la mató de un tiro. ¿Que por qué estoy aquí? Por poca cosa. Se hablaba en un chinchel del sucedido, y un forastero bocón, tirando prosa, se permitió decir que mi cialita tuvo su merecido, porque era una señor, mi patroncita. Ahí no donde llegó, la de la escuela. Lo llamé por su nombre y su mal nombre. Le saqué a relucir la parentela. Y como quiso hacerse aniñado, lo desafié a pelear. Y de hombre a hombre lo cosí a puñalar por deslenguado. Ni me arranqué ni me escondí. Fui preso. ¿Para qué andar con engaño? Me siguieron proceso y convicto y confeso me salió por 20 años. Soy un reo, un pegado. ¿Y qué hay con eso?